Allar kudurotir biyaram ólor bútore endilla biyaram ó asé yá, kurus biyaram. Zibáre ebbe cúndor no lage, sairó dhákottún Allah Robbul Alomine endilla bicí bicí manúic ókkol kurus biyaram loi Allaye banaiyé. Hár forokaror manúic asé. E kisímma biyaramor dabai asé né nái, yíanor sombonde kissú alosona gorim. Hózorote Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó maincóttun moutor lesthír mazé íba zodi no foré de óile mout no aité, Allaye íbare moutor lesthír mazé no fela. Héndilla zodi ódde óile, zodi manúic íbaye zodi Allattún dua gorédde óile, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك, dua íba foriyóre zodi Allattún sual gorédde óile, Allah Robbul Alomine hámoká hámoká manúic íbar biyaramoré cefa gorí dibo. Abu Dawud Córifor Kitabul Janaiz, Tirmizi Córifor mazé Kitabut Tolobor mazé hádis íba ainné. Hózorote Rosul sallallahu alaihi wasallame biyarimma saitó zaibar cómot, biyarimmaré saitó giyé de hé cómot, hán motto dua íba foriyóre tolkin dito. Bicí mujarrab dua, acá gorír buzí faijjó, ze honó biyaramor cómot bicí bicí goríyoré dua íbaré foribá. Incá Allah, Allah Robbul Alomine cefaye kamela bokcíc goríbo. Uggwá báiye sual gorí aiyédde bái, huzur, fottí ek biyaramolla Allaye dua otóba honó ekkán jinícor cefa wala banaiyé. Kurus biyaramor sombonde honó Allattú cefa tolob goríballa honó dua durus asé né? Toi báiyor sualor juab, بتوفيق الله, Allar toufikor modot loiyóre, incá Allah añí báiyoré bála goríyoré juab di farim bóli acá gorír. Hádis córifor mazé aiccé dé uggwá dua, ze dua wáre fottí din hán motto foriyóre nizor dunú hátor mazé fú di fura gaar mazé háttan fusí félaile, incá Allahu taala cefa óibo dé yíanor mazé geranthi. Dua íba óilde, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي. Dua íbar fúañti fúañti ya salam fottí din bicí bicí forát táibo. Ei dunú duaré ei biyaramor mazé fottí din hán mottor dóro zodi fori foriyóre zodi gaar mazé fusí lodde óile, fúañti fúañti suraye Eklásoré foribó, Allah taalattún furafuri cefa tolob goríbo. Incá Allahu taala Allah Robbul Alomine manúic íbaré cefa nosíb goríbo. Hotá yían Darul Efta, Darul Ulum Diyobonottún bairé. Híyar fore zaiyóre Allah becók zane. Héndilla aró bibínno dua ókkol asé. Foila cúrur mazé ek lombor dua, اللهم أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي ولا يغفر الذنوب إلا أنت، أي ربي فاغفر لي ذنبي. Dui lombor dua óilde, اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. Tin lombor mazé uggwá dua, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sair lombor uggwá dua, يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا دافع البليات يا حل المشكلات يا رافع الدرجات يا شافي الأمراض يا مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. Fañs lombor mazé uggwá dua, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني. Ze honó maincé dua iín foriyóre Allattún dua goríbo, Allah Robbul Alominottún ziyán mage híyan Allaye zorur bi zorur hámoká hámoká bokcíc goríbo. Sóhi hádis córifor ebarotor mazé aiccé. Aró héndilla bicí mujarrob dua ókkolor bútore aró uggwá dua asé dé, رب إني otóba رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب إني مسني الشيطان بنصب وعذاب. رب إني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. أذهب البأس رب الناس اشف وأنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا. Hádis córifor mazé uggwá dua aiccé dé, ze honó maincé fottí din hán motto foriyóre nizor dunú hátor mazé fú diyóre fura jisimor mazé háttan fusí loibó, Allah Robbul Alomine ze honó kisimor biyaram táke dóile Allah Robbul Alomine cefa gorí dibó. Dua híba óilde, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي. dua íbar fúañti fúañti "Ya Salam, Ya Salam" fottí din bicí bicí forát táibo. Éi dunú dua íbare ze honó biyaram óile hátor mazé fú di cára jisímor mazé fusí loile Allah Robbul Alamine céfaye kamela bokcíc goríbo. Hózorote Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ze honó manúicor mout dháke aiccé dé óile, mout nuaite, mout aibár age age, íbattú zodi mout óibar no táke dé óile, Allar lesthir mazé mout óibar no táke dé óile, manúic íbaye Allattú dua íba magiyóre hámaká céfa tolob gorí faribó. Dua íbar borkote Allah Robbul Alamine íbar cómosto biyaramoré céfa gorí dibó. Hózorote Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó maincóttun moutor lesthir mazé íba zodi no foré dé óile, mout nuaite, Allaye íbare moutor lesthir mazé no fela, héndilla zodi ódde óile, zodi manúic íbaye zodi Allattún dua gorédde óile, "أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك", dua íba foriyóre zodi Allattún sual gorédde óile, Allah Robbul Alamine hámaká hámaká manúic íbar biyaramoré céfa gorí dibó. Abu Dawud Córifor Kitabul Janaiz, Tirmizi Córifor mazé Kitabut Tolobor mazé hádis íba ainné. Hózorote Rosul sallallahu alaihi wasallame biyarimma saitó zaibar cómot, biyarimmaré saitó giyé dé hé cómot, hán motto dua íba foriyóre tolkin dito. Bicí mujarrab dua, acá gorír buzí faijjó, ze honó biyaramor cómot bicí bicí goríyoré dua íbare foribá. Incáallah, Allah Robbul Alamine céfaye kamela bokcíc goríbo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.